Et si, après entre autres David Bowie, Bob Dylan, Nina Simone, Leonard Cohen ou Blondie, nous parlions de Jimi Hendrix dans Blow Up? En effet, le chanteur, compositeur et guitariste de légende a toujours entretenu des rapports très féconds avec le 7e art. Alors tout d'abord, Jimi Hendrix apparaît dans quelques documentaires célèbres, par exemple Woodstock, dans lequel Michael Wadley capte la performance haute en couleur du guitariste. Sinon, en 1967, dans Monterey Pop, Don Alan Pennebaker filmait une autre célèbre performance du guitariste. À part ça, moins connu, en 1968, ce court-métrage sobrement intitulé Experience est réalisé par un certain Peter Neal, où l'on voit non seulement Jimi Hendrix en concert, mais aussi Hendrix face caméra, répondant aux questions de ses comparses du Jimi Hendrix Experience, Noel Redding et Mitch Mitchell. Tell me, Jimmy, do you smoke? No. Hey, Jimmy, why'd you wear your hair like that? Yeah, well, these hair strands here, each one stands for a vibration. They're all supposed to be good. Mais à part ça, eh bien Jimi Hendrix a eu droit à un biopic, Jimmy All Is By My Side, réalisé en 2013 par John Ridley, avec, dans le rôle du guitariste, André 3000, un film qui revient plus spécifiquement sur les débuts dans les clubs new-yorkais et londoniens, avec évidemment les réactions sidérées des premiers spectateurs. Mais encore, eh bien si Jimi Hendrix n'est jamais apparu dans des fictions, son nom et son visage sont pourtant plus ou moins partout. Déjà dans le film de Marios Piperides, Where is Jimi Hendrix, un rocker fauché sur l'île de Chypre perd le chien de son ex, nommé Jimi Hendrix. Jimmy! Sinon, dans Recherche Suzanne désespérément, Madonna porte une veste très stylée qui aurait prétendument appartenu à Jimi Hendrix. I like the jacket. It used to belong to Jimi Hendrix. Yeah, but I bet he'd love it if I swapped it for the boots. À part ça, on regarde des performances d'Hendrix à la télévision, par exemple dans C'était demain, H.G. Wells et Jack l'Éventreur qui viennent de voyager dans le temps et découvrent le monde moderne. Mais aussi des performances d'Hendrix à la télé, étudiées par Jack Black et ses élèves dans Rock Academy. Mais enfin, ce sont surtout des posters d'Hendrix affichés au mur un peu partout, par exemple au restaurant, dans L'autre côté de l'espoir d'Aki Kaurismäki, mais aussi dans le salon des hippies de Lions Love d'Agnès Varda, Jimi Hendrix, aux côtés de Jim Morrison. N'oublions pas la chambre de Julien Lambroschini dans Le Péril Jeune, avec une affiche discrète d'Hendrix Experience en haut à gauche, mais aussi dans ce même Péril Jeune, un poster d'Hendrix plus visible dans la chambre de Lisa Faulkner. J'aime pas trop écrire. À part ça, l'apprenti critique de rock William Miller, dans Presque célèbre de Cameron Crowe, a lui aussi un poster bien en vue de Jimi Hendrix. Tout comme dans sa jeunesse, il fétichisait déjà de nombreuses pochettes de 33 tours, dont évidemment l'une d'Hendrix, l'album Axis Bold as Love. Mais à part ça, et c'est là où nous voulions en venir, les chansons de Jimi Hendrix ont été abondamment citées au cinéma. On trouve par exemple, dans Presque célèbre toujours, une mémorable citation de Voodoo Child sur le tarmac. Ce qui nous fait penser, pour rester dans les airs, à la citation mémorable également de All Along the Watchtower, version Hendrix, dans les Watchmen, au moment de rejoindre l'antre d'Ozymandias, reclus dans un décor de glace. Mais encore, et bien souvent, les chansons de Jimi Hendrix sont citées au cinéma pour évoquer une période, les 60s, le Flower Power, la guerre du Vietnam. C'est ainsi que dans Forrest Gump,
Tom Hanks, en GI, s'apprête à parcourir les rizières au Vietnam sur une citation d'All Along the Watchtower encore. De même, toujours le Vietnam, mais cette fois sous forme documentaire, dans Dear America de Bill Couturier, avec ses images de soldats au rythme d'Are You Experienced? Sans oublier les chansons d'Hendrix, présentes également dans des films autour de la guerre du Vietnam, comme le titre Manic Depression, entendu dans un bar nocturne par Jane Fonda et sa copine dans Retour d'Al-Ashby. Les chansons de Jimi Hendrix comme des signes, des marqueurs de la contestation, caractéristiques des 60s, et pas qu'aux États-Unis, puisque dans Innocent, le film que Bernardo Bertolucci a consacré à la contestation étudiante de mai 68, à Paris, la chanson Third Stone from the Sun, en ouverture et en clôture, Sinon, Daniel Day-Lewis, dans Au nom du père, jeune Irlandais à Belfast dans les années 70, aime lui aussi Jimi Hendrix, et plus précisément Voodoo Child, surtout au moment de défier les forces de l'ordre britanniques. Mais sinon, eh bien, si les chansons d'Hendrix rythment souvent des scènes d'action, de tension, elles peuvent également accompagner des scènes plus intimes, par exemple les rapprochements adolescents, en parallèle d'une soirée, dans Les Seigneurs de Dogtown, le titre Fire, ou dans Singles, de Cameron Crowe encore lui, la chanson May This Be Love, pour un hypothétique baiser dans la cuisine entre Kyra Sedgwick et Campbell Scott. Oh, I love this song. Waterfall, nothing can harm me at all. Enfin, n'oublions pas que dans le déjà cité Le Péril jeune, Julien Lambroschini et Elisa Faulkner concrétisaient sur une citation de Jimi Hendrix, en l'occurrence la chanson 1983, A Merman I Should Turn to Be. Continue to rain and cause screaming pain and the Arctic stains from silver blue to bloody red as I beat by the sand and the sea. Enfin, l'action et l'intime, certes, mais la musique d'Hendrix a aussi accompagné des scènes plus étranges encore, notamment dans A Serious Man des frères Cohen, le titre Machine Gun pour rythmer cette étrange histoire racontée par un rabbin, celle d'un dentiste découvrant gravées sur les dents d'un patient d'énigmatiques inscriptions en hébreu. And the inside of the patient's lower incisors. Hey Vav Shin Yud, Ayin Nun Yud, Hoshi Aini, help me, save me. This in a goy's mouth, Larry. Bref, la musique de Jimi Hendrix est au cinéma partout, aussi bien écoutée par Meg Ryan, chirurgienne, dans La Cité des Anges, la chanson Red House, Jimmy. que du Hendrix programmé par le DJ Bob Le Calme dans Good Morning England, le titre The Wind Cries Mary. Jimmy. Aussi bien du Hendrix écouté au réveil par Fillmore dans Cars, aux grandes dames de son voisin, le Star Spangled Banner. Will you turn that disrespectful junk off? Respect the classics, man. It's Hendrix. Que du Hendrix, enfin écouté au jukebox, Foxy Lady, lors d'une improbable scène de séduction fantasmée par Garth dans Wayne's World.
Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti, à fond les ballons, pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de Jimi Hendrix au cinéma, en tous les cas pour nous. Notre numéro 5, commençons, une fois n'est pas coutume, par le générique d'une série télé, et pas n'importe laquelle, The Young Pope de Paolo Sorrentino, avec cette citation tout à fait saisissante, All Along the Watchtower, revisitée par Devlin, pour illustrer la déambulation du jeune pape Jude Law dans les couloirs du Vatican. Notre numéro 4, la comédie 2 en 1 des frères Farrelly. Pas facile de préparer 12 cheeseburgers en moins de 3 minutes chrono, surtout pour Matt Damon et Greg Kinnear, cuisiniers siamois, alors autant se faire aider pour le rythme par le Fire de Jimi Hendrix. I need 4 Pepsi and 2 7-Up on number 6, and don't forget you've got 2 Diet Pepsi on number 9. You got it, Mimi. 3 7-Up coming up. No, it's 2 7-Up. I got it. Looks like they're having some serious trouble back there. Come on, come on. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Yeah, I think I'd go with the kimono. 4, 3. Oh, sorry, boys. Maybe next time. Thanks, man. Notre numéro 3 concerne l'acteur Woody Harrelson, lequel aime a priori beaucoup la musique de Jimi Hendrix. Dans La planète des singes Suprématie, par exemple, il écoutait de dos le célèbre Hey Joe. Mais surtout, dans Les Blancs ne savent pas sauter de Ron Shelton, il écoutait déjà en voiture Hendrix et plus précisément Purple Haze, provoquant par là même un débat animé avec Wesley Snipes et Rosie Perez que l'on pourrait écouter pendant des heures. Hey, what is this? Jimi Hendrix. No, I know who it is, but why are you playing Jimmy? Well, because I like to listen to him. Oh, you like to listen. That's what the fucking problem is. Y'all listen. Well, what am I supposed to do, eat it? No. You're supposed to hear it. Hey, I just said I like to listen to it, man. No. There's a difference between hearing and listening.
See, white people, y'all can't hear Jimmy. You listen. What the fuck are you talking about? His drummer was white. Get the fuck out of here. Jimi Hendrix's drummer was not white. Yes, he did. Yo, check it out. See? This is a picture. Whole damn band is white except for Jimmy. This is a fucking picture, man. This is airbrush bullshit. Jimi Hendrix did not have a white rhythm section. You cannot hear Jimmy. All right, fuck. All right. Thank you. Check this out. He said, I'll love you till I die. Notre numéro 2 est une évidence, Easy Rider de Dennis Hopper, avec au milieu du film Dennis Hopper, Peter Fonda et Jack Nicholson qui arrivent à moto aux abords de la Nouvelle-Orléans, avec un saisissant contraste musical, une vision bucolique de l'Amérique au rythme d'un titre de Fraternity of Man, et bientôt le If Six Was Nine de Jimi Hendrix pour une vision plus contrastée de l'Amérique, le tout en une coupe brutale, métallique, électrique. If the sun refuses to shine, I don't mind. I don't mind. If the mountains fell in the sea, let it be. It ain't me. Turned out to be 9. Oh, I don't mind. Oh, I don't mind if all the hippies cut off all their hair. Oh, I don't care. Oh, I don't care. Dig, 'cause I got my own words to live through. Enfin, notre numéro 1, nous tenions à terminer ce top par des images de Jimi Hendrix lui-même, et plus précisément ses 2 performances incandescentes lors des festivals de Monterey et de Woodstock, qui condensent à elles seules l'esprit contestataire et libertaire des 60s, Hendrix mettant le feu à sa guitare dans Monterey Pop, puis Hendrix revisitant l'hymne américain dans Woodstock, pour un dernier extrait que voici dans sa longueur, tant la performance d'Hendrix l'impose, et au passage gloire aux documentaristes Don Alan Pennebaker et Michael Wadley pour avoir immortalisé de tels moments de pure folie musicale.